Tarabasa Sukum Tokbi arong amekar Dhoni Rongpi train pen chonphe. Phuloni constituency keparlo Sukum Tokbi arong amekar Johnson Rongpi lapen Sangpi Kajok Beypi asopo Dhoni Rongpi alangli Kerala kachongdat dam ahut koson pen koson tonglone, Temon Langno pholok pen ajok train pen chonphe amat ajirpo atum ta train kedam kechat parpik ajok menmen khangdun thekthedetlo puta nelitum apherangke pen over telephone pen nangthan pachinipon. Lasi non amat ke thangnat klardak pen birta kechonphe abang aphan thekpon longlelang pusi pachinipon. Lasi non kacharibom Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding lapen hamphang asong kedo-an aphan ta kacherap kachetudunji aphan kephodet ahem asor atum pen kachiningri padopon.